Донласт хуылыдзӕй нал тӕрсы, фӕзӕгъынц, фӕлӕ республикӕйы цӕрджытӕ тыхсынц. Ныр къуырийы дӕргъы тыхджын къӕвдатӕ фӕндӕгтӕй рауайын кодтой цӕугӕдӕттӕ. Сӕйраг аххосаг – дондзӕуӕн системӕйы уавӕр. Куыд архайы горӕты администраци, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Фӕстӕ Дзӕуджыхъӕуы уынгты ацӕуӕн нал вӕййы. Хъыгагӕн, ацы уавӕр горӕты цӕрджытӕн ӕнӕзонгӕ нӕу. Иуӕй-иу фӕндӕгтыл машинӕтӕ баурӕдтой сӕ цыд, уымӕн ӕмӕ сӕ уавӕр тӕссаг у хӕдтулгӕтӕн. Бахъӕуы сӕ иувӕрсты ацӕуын ӕмӕ афтӕмӕй бахизынц къахвӕндӕгтӕм. Калинины, Чапаевы, Хӕдарц ӕмӕ Дзусы-фырты номыл уынгты уавӕр уӕлдай ӕвзӕрдӕр вӕййы. Сӕ дондзӕуӕн системӕ хорз нӕ кусы ӕмӕ уый аххосӕй уынгты ленк кӕнын бахъӕуы. Дзӕуджыхъӕуы администрацийы ӕмбарын кӕнынц, дондзӕуӕн системӕ кӕй ссыгъдӕг кӕнынц ӕппыныдзух. Ныртӕккӕ дӕр Владстокы кусджытӕ архайынц, ахсджиаг у афойнадыл канализацийы хӕтӕлтӕ бӕрӕг кӕнын. Значит, мы просто ставим этот ливнеприемник и все, и туда воткнули. Мы проблему снимем. Синоптикты ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы къуыри республикӕйы уыдзӕн тӕрккъӕвдатӕ, уӕлдай тыхджын уарынтӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсын хъӕуы районты цӕрджыты. Ближайшие дни Цы къӕвдатӕ уыд, уыдон тӕссаг бӕрӕггӕнӕнтӕм не схызтысты, афтӕмӕй ма 12-ӕм 13 июны онг уыдзӕн тыхджын уарынтӕ тӕркъӕвдатӕ ранӕй-рӕтты ихимӕ. Боныхъӕд цы зиан ӕрхаста, уымӕ нырма хъӕуы ӕркӕсын ӕмӕ йӕ банымайын. Уымӕ гӕсгӕ администрацийы цӕрджытӕй исы курдиӕттӕ. Гугкаты Иринӕ, Галина Григорян, Бызыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ.